Hai teman, pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang etika batuk dan bersin. Batuk dan bersin juga ada etikanya loh. Kenapa harus ada etikanya? Ini diperuntukkan untuk Anda yang sedang batuk maupun bersin. Tapi sebelumnya, jangan lupa like and subscribe terlebih dahulu ya. Etika batuk dan bersin terdengar sederhana, namun hal ini dapat mencegah penularan penyakit melalui udara. Lalu, apa saja etika batuk dan bersin itu? Yang pertama, palingkan wajah Anda ke arah kanan ataupun ke arah kiri. Hal ini bertujuan agar pada saat batuk dan bersin tidak langsung mengenai orang yang ada di hadapan Anda. Untuk menghindari penularan penyakit melalui udara, selalu gunakan tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan, atau gunakan selalu masker saat sedang berada di tempat umum dan berinteraksi dengan orang lain. Selanjutnya, buang tisu ke tempat sampah setelah digunakan segera. Apabila tidak ada tisu, maka gunakan lengan kiri atau lengan kanan Anda untuk menutupi mulut Anda pada saat batuk dan bersin. Yang terakhir, jangan lupa mencuci tangan Anda dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol dengan menggunakan teknik 6 langkah. Itu saja yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Terima kasih atas perhatiannya. Jangan lupa untuk like and subscribe di Rumah Channel.